Rail bai khwlaiwi tei kaisa thaio thangwi tongmani jorao Churaibari police bai romjakha Biharni khoroknwi sikla. Kokti salni sanja jorao Salgra Tripura Hangkor Churaibari Buddha Mondir gana amchaini rail line bai lama twi khwlaiwi himwi Churaibari rail station ni phaisingwi phaiwi tongmani o aphuruno amchaini lukurok nugwi manwi dakti kheno koktwma rwkha Churaibari thana rokno. Koktwma manwi amchaini thanani OC Samaresh Das patimung thaio phaiwi sokphaikha tei khoroknwi siklano romwi naitukmung khwlaikha. Naitukmung khwlaiwi khoroknwi siklani sakni simino kaidok packet 6 kg sidi kwran romkha police rok. Aborok hatio dor wngnai lakh rangni hwnwi sawi mankha. Aboni logio romjakha Sudhir Das tei Chintu Kumar Sharmani mungwi khoroknwi siklano. Khoroknwini nokno Biharni Baisali Hangkorni Baharampur kamio hwnwi sawi mankha koktwmago. Aboni ulo khoroknwino romwi tubukha Churaibari thanao. Tei khaksa phaisingo khe thanani OC Samaresh Das sakhlaikha, Agartala ni simi a sidi kwran rok Biharni phaisingo twlang thangnani bagwi Dharmanagaro phaimani. Tei Churaibarini simi train romwi phatar hasteo thangnani naiwi tongmani borok. Bo teibo sakha, amchaini thanao romjaknai rokni phaisingo NDPS dara bai dorbar khwlaijakha. Police patimungno twiwi cherwi naikolwi tongkha tabuk. সন্ধ্যা প্রায় 6:30টা নাগাদ পূর্ব ফুলবাড়ি, যেটা আমাদের রেল লাইনের কাছাকাছি, এখানে একটা বুদ্ধ মন্দির আছে, ওইখান থেকে আমার কাছে একটা গোপন সংবাদ আসে যে স্থানীয় এলাকাবাসী দুইটা সন্দেহভাজন লোককে আটক করে রেখেছে। তো খবর পাওয়ার পরে আমি এবং আসাম রাইফেলের আমার অফিসার, ওরা আমাদের এখানে ইয়ে করে, তো এদেরকে নিয়ে আমি যাই। দুইটা লোককে সন্দেহজনক অবস্থায় দেখতে পাই এবং তাদের বডি তল্লাশি করে দুজনের কাছ থেকে ছয়টি প্যাকেটে মোট 6 কেজি শুকনো গাঁজা উদ্ধার করি। এরা দুজনের বাড়ি বিহারে। কি নাম? এদের একজনের নাম সুধীর দাস, আরেকজনের নাম চিন্টু কুমার শর্মা। তো গাঁজাগুলি আমরা স্পটে সিজ করি এবং এই দুজনকে অ্যারেস্ট করে থানায় নিয়ে আসি। আসাম রাইফেলের অফিসার এবং স্টাফও ছিল। তাদের বিরুদ্ধে একটা স্পেসিফিক মামলা নেওয়া হচ্ছে। Bureau Report, Kokkhorang.